لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة. باب في المسح على الخفين. تنبيه. Kalima baane wure di, a do kiite ɲugo kamma, o na ro o babu kurumbandi. Ken koto ga da xara من القشب, qashbi, o da fasari nanti sobi kawante. وهكذا, i gonu da fasari nanti ɲaxunte ho kawante. Misali ni na wutu ho ɲaxunto be na, na ɲi sobe heti me ho ɲaxunte ɲaana, an ga sikki di, i ga malini wure ra nan kawano ŋa. Hono da fasar kan nan xa ga ɲaxunte ho kawanto. Kuma fasar sobe. Walakin ho sahanten ni sobe ke. العذرة اليابسة. Amma honda fasari ɲaxunte ho kawanten ŋa. وهكذا masayinden xa ga, ken kota haqatin kiɲo maxa yeren ko. Ho hawlanten ŋa ni ke be an ga ne masayindini, an na tanu ku yilli su masahini do me. Kittite an na ken caxu tatayen doro muncomon kamma. Kitti nogen xa ga kundun ŋa kammun ŋa, an ni masahi ni kiɲama halleya, tanjo kombanŋa. Idan ureran tamasen, ho hawlanten na an ni hilli su masahi do me. Amma gelli lenjuru ga na ŋa kitti baane a na ŋa. Walla ken ŋa lenjuru ga dan kita amma kati ni hilli masahi do me. Mustahabu baane a na an ni hilli masahi do me. An ga na baane masahi na baane masahi ba suntata. Sahih. Idan on daga do darsu ŋa. Babu ani ke ya. في أوقات الصلاة. Sallen paxatinun di. وأسمائها. A do a toxonun ŋa. Idan ke babu sehene kan nan xa ga di sallen paxatinun tuye. وهكذا ken ni wajibu ɲa hadamarenmen kamma. An da mugan calle, an na salle haxatinun ɲa tu. An ga nda salle haxatinun tu, an ga ra ga na salle haxati, a haxati ga ti kebe. An ga ra saxon calle suxuban paxatin ŋa. Idan sallen paxatinun tuye ke babu sehene ke ɲa kamma nanti wajibi ɲa ni. Hillandin ni kan nan xa ga yi وأسمائها, a do a toxonun ŋa. Maana salle ke toxonu. Honu da koyi tan na toxo baane tu, ke ɲa ni wajibi ŋa an kamma, amma honu da koyi an ni su tuwa, salle haxatinu kutu an ni su toxonun tuwa. Parce que an da mugu ke an kiɲa sallini kunda, ken na ŋa toxontu, an ga nta toxontu xa. I nda ti huturon noxu su i ga na ntirindi an ga tini naxato ani. Ma ke ya he. Idan a ga na an ga nta toxo do ga na salle be kiyen ga na ga no ga sallini kundo kundu ke su ni lato i ɲa yi. Idan ho hawlanten kone gello ga mati wajibi ni xo ay gonu ga daga moxon be a toxonu i tu. Salli hanan ni kan nan xa ga ya, a ga liŋa nda an na girinda suxuba ŋa xoyi ke ga xaraŋa na ŋa joŋay moxon be. Ke kitab da muallif rahimahullah ga joŋay moxon be. Manni ga ti as-subuh, suxuba, warni, a ɲaana kan paxatiya, a ɲaana fajru sadiq ga na yingi haxatin be yani. وهكذا watini fajr, xure ŋa na sanqe haxatin be. Idan toxonu karagi wa a baane ya, ke ŋa ni suxuba ŋa. وهكذا الظهر, salli hana. وهكذا i wa toxonu hilli konay. Ay gonu ŋa tini salatul ula, ay gonu ŋa tini xa ga di الظهر. صحيح. وهكذا ke ɲa ni salli hana ŋa Jibril ga ra ke be salli ti faaren ŋa عليه الصلاة والسلام. وهكذا العصر, laxasara معروف, a tuwinten ni salli hana ŋa na girino ke be ga ri ni. المغرب, huturo, a tuwinten ni kiyen ŋa na gano ke be ga sallini. العشاء, saxo hillo, العتمة walla العشاء, ho holante عشاء, a tuwinten ni dumbu ŋa na huxu kiyen kannen palle salle be ga sallini. Maruf, salle xatinun toxonu ŋa i tuwinte ɲa ni. Amma i wure arabun xannen di, inshallah, gello ga ma mungoni koni baane, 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 o ga na kiɲe haxati su ya. Idan ke baba sene nanti salle haxatinu an nan xawa na kuntuwa, sallen toxonun xa ga an nan xawa na kuntuwa, mana farlan callen toxonu. أما صلاة الصبح. A ti, amma hube ga ni suxuban callen ŋa. فهي الصلاة الوسطى. A ti ke ɲa ni salli naxanduganke ŋa. عند أهل المدينة. Madina dunkonun nen di. Idan risala gumen digamen ni ke nanti, Alla ga ti, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. A ken daga nanti, a ni salli naxanduganke ni kan nan xa ga yi, ken ni suxuban callen ɲa. وهكذا honu daga de a digame ke ya. Walakin ho sahante ŋa ni ke be, salli naxanduganke ni laxasaran callen ɲa. Sahih, o sahanten ni ken ɲa, amma muallif a do hubenu ga tera killen kamma, i kun daga de nanti suxuba ken ɲa ni salli naxanduganken ŋa. Idan a ti Madina dunkonu ne. وهي صلاة الفجر. A ta ken ɲa ni fajirin callen ŋa, warni toxo gabe yi. Wa hakada toxo ke gaben na mani konni ke salle fasongontaxu, yere sharhun be go jomme naxa, a naxa to konni, as-subh, suxuban calle, wal wusta, a do salli naxanduganke, wal fajr, a do fajirin calle, wal ghadati, a do suxuban calle. Idan ku toxonu naxati suwa, a bane arabun xanne lugandi, as-subh, al wusta, al fajr, al ghadat. Idan ke a konni nanti mani, nanti urgintaxa ke salle da warni siren toxo siren nan gaba an jikkun curo ɲene. Sadaxindana, sumana, sallana, an jikkunin curo. A xa an da ɲa bane ke xa an da bono xora wan xilla suyi. Idan a hay ga da toxon ko, an da toxon ko, a toxon ni kannan xaxay suxuban calle. A toxon ni kannan xaxay fajirin calle. Wa hakada i kun maxa yani salli naxanduganke. Idan a ga da toxon kanna nan duguta, a harna haxatin xa kunanda. فأول وقتها. A haxatin pananga. انصداع الفجر. Ken ni fajirin boxeɲe, insida'u ni kannanga inshiqaq, ken ni fajirin boxeɲe. المعترض. Kebe ga ni ballana ya, warna ga mati kebe ga ni ballana ya, fajir kadhibu maxa ra noxondi. Fajir kebe ga ni ballana ya. Mana ballen ni kanna bartiye. Son gan kanne ɲugodo, honun ta ballen tu bartiye. Aha, kebe ga ni ballana ya. Ti Qurayŋa ŋa, parce que a ga na ta ga ni bartana ŋa, an na maxa ti mana solle ɲa bartini no. A bartini ti mani Quray, a Quray ke an bartini. Sahih. A do bane ken ta bane, bane ke Quray, ho hana ke be garni, ken Quray cikki daga na kammu ɲa di. Amma ke xallen bartini ya. Hillandi ho hana ke, a ken ŋa kammu ŋa honne, ke hillandi ga tini ke be da fajiru tongunta, a ken na ŋuɲa lakke ɲe. Mana na wurera ɲe. Sikkandi ho hana ke ga na ra a halle bite ŋarni, ke ga na ri ma kiyen bakke a jidi ni Qurayye daga na. Sahih. Idan a ti fa awwal waqtiha, a haxatin pananga, insida'ul fajr, ken ni fajirin boxe ɲe, al mu'taridi, fajiri ke be ga ni bartana ŋa, ken ɲa ni balle ke ya, bi diya'i, ti Qurayye ŋa. Idan an ga na sallen calli, suxuban callen calli, ke haxati kane sa an tara kenanga. Warna amma salli haxati. Ma sadiqu a ɲingi, sadiqu ga na ɲingi haxati, i wa xilla arabun xanne nanti as-sadiq. Mana fajiri tongunte. Bana ke na ken xiri nanti al-fajrul kadhib, fajiri garante. Sahih. Bana ke a gemme sumanan na ɲige ken paxati ŋa, a gemmani kagumen caxallen maxu. Amma ho tongunte ke a ga na ra, an taxa gemma ɲiga, an taxa gemmani kagumen saxallen maxu. Bane ke farlancallen ra nta sallina haxati ŋa, ke be ga ni garante ke ya, amma tongunte ke farlancallen callini ken paxati ŋa. Sahih. Idan ma'ruf i tinto no dangi kuyi dingira gabe gabe. A ga haqiru woy konni tanni hubenu garni kaset nu kucerinka kunya dangani. Idan, afan toxora. An nan xawana hami, i ga na ti sadiq, an ke xo an ke be ga nta moxo to arabun xanne ya. I ga na ti sadiq yinguni kusu an na to amana ni kannan xaxay, al fajru sadiq, fajru tongunte ke. Al fajrul kadhib, seren ta gaba digamun ken kamma ma kitabun noxo. An ta sere su ŋa lagatin fajru kadhib yingi ke haxati ay lenki. A su na konten ne ɲaana gana al fajru sadiq. A su na konten de ɲaana ken ɲa. Idan i ga na ti sadiq yingi, sadiq yingi, maxa simma sane a toxoni. Maxa simma hompa so ana ga baka kimbaka ke daga ŋa ŋalla. Kebe ga ni Quray ɲugana ga baka bartini a kundu, ŋuɲa lakke ke an ga ŋalla. Kuran Quray ku da an ta jawna ŋari. Amma gunnu ku da an ga na sigi na fajirin paxati ŋa, an ga ŋalla a Quray ka ŋa baka medi. Idan o ga na ti sadiqu nuku be tana maxa tan ken ta sadiqu tudo hay ga ra kanda. On daga. في أقصى المشرق. Aha, Quray ke wa boxene nan barti kimbaka nuxulate ŋa, aqsa ni kannan xaxay ab'ad holate, al mashriq ni kannan xaxay ken bugura kimbaka. A baka kimbaka nuxulate ŋa, dagana gana ya, nangiri gelli qibla ŋa mana jonko ira ŋa, katta jonko iran palle ya, qiblan palle ya, i ga na ti qibla ni kannan xaxa Alkaba jonko ira. Idan risalan gumenti, a baka, a bogene, a ballini ti Quray ŋa, a baka minna, a baka kimbaka nuxulate ɲe, dagana gana ya, gelli qiblan banŋen ŋa, mana Alkaba jonko iran banŋen ŋa, ila duburil qibla, katta jonko iran palle, mana Alkaba jonko iran palle. حتى يرتفع. Ma ga ŋurgi, mana ma fajiri ke ga ŋurgi. حتى فيعم الأفق. Ken biren ŋa a na xagon ŋa, o kuna ti xafa, a kuna ti xago. A na xagon ŋa, a na ke logo. Sharhunu ɲugo a tini, فيعم الأفق, a na xagon ŋa, a na ken cutu. Ya, mana يسد. Sharhunu ɲugo a tini, فيعم أي يملأ, a na hagundi الأفق xagon ŋa. Idan, imma na ɲa na xagon logo, imma na ɲa na xagon cutu, imma na ɲa na xagon paga. Kusu xa sagene kata bane. An ga na ta wa logono mana xagon ni kannan xaxayi. Masalan, an ga na hayindi sasa nuxulate ŋa kammu ke do ŋuɲe ke naxa. An ga kebe ŋa le Soninkan xanne ŋa ka xilli nanti xago. Kammu ke do ŋuɲe na an ga na haylato nan ken na simane kolente ɲimme a na me kito. A na yaxa i kolente nta me i na xalla ta ɲana ko an da ɲere ga moxon be. Amma yaxen ken paɲa hay kene. Idan i wa Soninkan xanne ŋa ke ɲa xilli nanti xago, Arabun xanne na xilli nanti ufuk. Sahe, o ku Soninkan xanne na ti xafo, o ku nta tini xago, o ku tini xafo ɲa. Idan ken xafo be ha kene ken ŋa, xure ke ga na gabono sasa, ga da non cutu, Soninkan xanne ŋa tini a da non logo. Mana a da non cuɲa ti xure ŋa. An ga na kimbaka ke bangen pa ŋa ŋa xure ke da non cutuwa. Wa hakada a da non cu sutu, bite be ga ɲi no ken cu buguno non cu suti ti mani xure, a da non cu haga, a da non cu haga ti xure ŋa, ku sharhunu sikki su sagene kata bane ɲa. فيعم الأفق, a na xagon ŋa, a na ke magan, حتى يرتفع, magan ŋurgi, فيعم الأفق, a na xagon ŋa, a na ke logo, kuna ti xafo a na logo. Idan, risal noxondi ga ti dingiranu benu, i sharhunden xoten ni, et puis da kitabi dabara na ke dambinto i nanti, iskalu nda i me kita kitabe ke dabarnden da, wa gellere ke dingira. Risalun sharhundano ŋa konni, nanti yere be hakene ke, muskila nda risala gumen kita yere, a da digamu koni, i wa me girindini nta me wutu. Ken ta xa xota da sharhun xa xotondi sharhundano maxa. I ta ga ti sasa في أقصى المشرق. Kimbaka nuxulate ma ke a he. ذاهبا dagana ganai. Ay gon ŋa ذاهبا ke fasar kanna ŋa جائعا liyana ganai. ذاهبا dagana ganai من القبلة nangir gelli qibla ŋa. I ti sasa digamu ila digame ke do ga kebe hamini. A hay ga da ko nanti xago ke baka minna. A baka kimbaka nuxulate ɲe. Ma ke a heti. Mana sadiqu ke. A ga ra ko nanti sadiqu baka xago ke da minna kimbaka. Anta baka bambugu da, anta baka sahili da, anta baka xenxenna di. A baka kimbaka ɲa da, a baka nuxulaten xay. Digan pana ni ke a ti في أقصى المشرق. A ga ti ذاهبا dagana ganai من القبلة ta gilli gelli qibla banŋe ŋa. Sasa qibla ni kannan xaxayi, Alkaba banŋe. A ke ɲa nta baka kimbaka banŋe ŋa, sage tana baka qibla jonko iran banŋe. Sasa sere be ga na Alkaba kimbakandi xa. A ra ɲa na sadiqu na bugan ken kimbakandi, a na sage baka Alkaba banŋen xa, an ken ken nan xa gadi. I ti iskalu ɲa ni ke. Iskalu ɲa ni ke, a dan ku digamun ta me wutu. Masala, an ga na Imarat no, Tahran no, mana Iran no dagana. Ku Alkaba nta kun kimbakadi. Baka moxo, Madina yimme. Alkaba nta Madina kimbakadi, a na hankitte ɲa di. Idan an ga na ti sadiqu baka kimbaka banŋe ɲa di. A baka qibla banŋen xa, kimbaka mpay kene, o su ni kimbaka bane ke ay. Amma qibla ŋa Alkaba ni n ke xenxenna ɲa di. A na an ken kimbaka ɲa di. A na bugu an ken kimbakandan qiblandi. N ke xa na bugu n kimbakandin qiblandi. Sasa an ti n ke kimbakadi no ŋa. I ti nta me wutu. I ti hillande a ti xadi, إلى دبر القبلة, kata kimbakan palle. I ta hay ga da ko nanti kane do halle wa qiblan xaxay. Kane do halle na qiblan xay kam moxo xa. Alkaba jonkore i ti kane do halle ntay. Idan, to ano ŋa no ŋa kubenu hami xoren gi dangani. I ga ɲontonde ɲana baka tongume do ŋa ni sir gume be su maxa. Kunti i ti iskalun tere. I ti ho hanan ni kannan xaxayi, kebe ga ni kitabi dabarana ŋa. A debe ni minna, ken ni Maghribi ay, Maroc. A debe ni Maroc ay. A ga debe be, a ga jama be na xa no ŋa. A hay ke na tuyindinu kuɲe, sadiqu ga ingini noqu be. A ti i deben corondo Maghribi dunkonu ɲa dangani. Sadiqu baka kimbaka nuxulate ɲa. Sadiqu baka xa kun qiblan banŋe ɲa. Warna Alkaba ni kun qibla, i qiblan ni minna kimbaka banŋe ɲa ni. O ku su na minna sasa. O su na Maghribi a dere. Sadiqu baka minna. O kimbaka ɲa ni. O jonko iran xa ni minna yi. No ɲa ni xadi. Idan a hay seno ku benu dangani. A ken nte nan ce Madinan kon da, nte nan ce Shamin kon xa ga da. A seno ko da Maghribi dunkonu. Sahe? A he sehene kuɲa dangani. Ken biren ŋa a manan peti dingira tana, a ti kuɲa dangani. Sadiqu ingini kimba kamba ŋa ɲi, a ingina ga jonko iran xayi. A ga jonko ni dingira kebe, ken ŋa ni kimba kanga. Warni Alkaba ni qibla ɲa di. Idan iskalun na minna. Iskalun te renga. Wa hakada da bangandi ga Sadiqu a buken ŋa dingiro hillime. Mullen do kinen de inta dingira, bugu dingira bane. Haxatunu a baka kimba ka noxu laten ŋa, haxatunu xaxa a baka minna ti kammundi honne. Haxatunu a ŋa ŋa la baka wurera, haxatunu kammunnen di honne. A ti nanti dingira bane yani te ko a ga no ŋa. Wa hakada Sadiq a do kiye ɲana do me, ay gonu ŋa konni nanta xure ke, xure ke gilli kiye ɲa, mana kiye ke a na a ritini. Sadiqu ga ingi do kara su kiye ŋa baka do no ɲa. Kiye ŋa ne baka do ire, Sadiqu ingini do ire. Ande baka na gane ɲa de, Sadiqu ingini na gane ɲa de. Kiye ŋa baka no kube ta, Sadiqu ga ingini ere ɲa. An ga ra Sadiqu ŋa ri ingini no kube ta, honne ta ŋa ŋa la kiye ŋa baka no. Sahe? Idan, o na ti, iskalun ta maxa ke digame di, ke ni digan bangante ɲa. Hay seno ku magribiya, o ku kimbakan ni minne, o jonkoyira. O jonkoyira ni minne, o kimbaka. Idan, nke ga na tanke ndangani sasa. Masalan, itte kebe hakene ke a wa n kimbakandi. Itte kebe hakene ke a nan jonkoyira ɲa kata Alkaba yi. Yala digamu ko a me girindini wa? Itte ke na minna? A na minna xadi? Jonkoyira ɲa ni, idan risala gume iskalun te yere. Wa baden ken palla ga ti ila duburil qibla, kata kimbaka mpalle ya. Mana kata qibla mpalle ya. Ite yere xa xadi, ama digame ko digame be an ga tini iskalu wadi. Sere be ga na sasa an ga sikki. An ga Sadiqu hayni. Sahe? Sadiqu a toxo xoro no honne, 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 o da ko ma kiye ŋa mbugu. Gella an ga xure ke haynan kane, xure ke toxo xoro no honne, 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 lagaru ma ga daga mpalle. Maka he? Sasa nke hay sikki yere ya. Ɲaxe ŋa Sadiqu yere, ay nan xoro honne, honne, honne. A bugi min nan kimbaka n qibilan xaxa. Nxa xure ke ga i nan xoro nan daga kundu, xure ke kiɲe minne lagaru ŋa. A wa xorono ma ga kiɲin palle, a ga na kiɲin palle, a kiɲin qibilan palle sasa. Parce que nke qibilan ni dora, a ri n xenxenna di, xenxenna ke ni minne. Nke xalle hay kene no ŋa, idan i ti mana ni ke, hay nda nan dangana, mana peti, nanti kane do halle wa qibila ŋa. Mana kebe ga sikki na qibilan payi, xure ke a xorono, a warni ma ga kiɲan ken palle, an ken payi nda na halle. Sasa o ku, Alkaba hay kono dan jorwa. Ma ke a he, sasa sere be ga no kuma ga yere togo ya yere sasa. An ga sigi nan jonko Alkaba banŋe ɲe. Gana nan da minna. A nan palle ya. Kane ni minne. Ken pay kene kotonu na daga na kita. Idan, sene kan nan xaxa kana hay nda na, hay sene kan ɲa kamma. Amma nan peti nanti jonko ira qibilan do ho tanay. Idan kuni iskalu xoru, xoru, xoru ɲe. Ma ay gonu nga digamunu risala gumen kamma no na tila, ama kiɲe ken. A se kan nan xaxa di Maroc dun kono. Kergere o su Maghrib. Sadiqu baka o kimbaka ɲa di, a baka o jonko iran xa Alkaba banŋe ɲa. Sahe? Hillandi a ga ti ila duburil qibla, kata jonko iran palle ya. Mana an ken be ga sikki nan payindi kata qibla ŋa, an ga o kuma ga yere Maghrib ya. Xure ke a xorono honne, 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 ma gari na liman palle an xenxennan banŋe. Digamen mana ni ke. A hami wa? Wara wada. Kendi toxorawtu fa awwal waqtiha. Fa awwal waqtiha. Suxuban paxatin pananŋa. Tula'ul fajr. Ken ni fajirin boxe ɲeyi. Al-mu'tarid. Kebe ga ni ballana yi, mana kebe ga ni bartana ya. Fi diyar. Ti xure ŋa. Fi aqsal mashriq. Kimbakan noxulate ŋa. Zahiban. Dagana ga ni. Ila al-qibla. Nangiri gelli jonko iran banŋe ŋa, Alkaba jonko iran banŋe ŋa. Ila duburil qibla. Kata kimba, kata jonko iran palle, sere be ga na ŋo ku xenxenne ra. Hatta yartafi'a. A wa dagana ma ga ŋurugi. Fa ya'umma al-ufq. A na xago ke su logo. An ke ŋa, an ga na hay sasa, baka kimbaka ke bane a di. An ga na baka seda kure ke ay nan xoro do hankitten banŋe ŋa, a xorono do sahilin banŋe ŋa. A xorono dagana mi ga n daga taxume xenxenna, an ga na baka seda kiyen bugu. Sahe, ken ɲa na ga ti fa ya'umma al-ufqa, a na xafo ŋa, a ku na ti xago, a na ke logo. Wa akhirul waqti. Haxati lagaren ŋa, mana suxuban paxati lagaren ŋa. Al-isfar. Ken ni banga ɲe, isfaru ni kannan xaxayi, albayanu banga isfaru ni ken ɲa. Ko Alla ga ti wujuhun yawma idhin musfira. Fahim? Al isfaru ni kannan xa ga yi, a ni bangaye ɲa yi. Suxuban paxati lagarun ŋa al isfaru, ken ni bangaye ɲa yi, an da liŋa nda yere an ŋa fasarno xurayen ŋa. Sahih. Al isfaru, ken ni xuraye ɲa yi, al bayyinu, xuraye ke be banganten ga ni. Xuraye ke be gelli salla ɲemme ŋa na salamu ŋa ra gelli suxuban callen ŋa, minha ke sagene katta suxuban callen ɲa. Al bayyinu ke be bangante, xuraye ke be bangan, al isfaru xuraye ɲa ni al bayyinu xuraye ke be bangante ga ni. Alladhi a ken be ya, idha sallama, mana xuraye ke be ya. Alladhi ke sagene katta xuraye. Xuraye ke be, idha sallama, gelli sallana ŋa na salli, minha gelli suxuban callen ŋa. Ken tuhullen comen na xusanta xa bange. Bada mana zahara na xusanta xa bange. Hajib o na ti tarafu qursi shams, kiye ke tuhullen come, mana kiyen come. Shams ken ni ke. Ero ku tina, ken tuhullin kaccen comen na xusanta xa bange. O ku bange o na fasarni kunda. Walakin ken tafsir xote an na ti, kiyen comen na xusanta xa bange. Sahih. Bada gella ga na salamu ŋa ra gelli suxuba ŋa ta, bada hajibu shamsi, kiyen comen na xusanta xa bange, warna sunta Soninkan xanne muku. وما بين هذين. Ku be ga ko haxatunu hilli dome na xanen ŋa, haxatunu ku hilli ni kannan xa ga na wutu sadiqu inge ŋa. Na la wara kiyen tuhullen comen bangayen kane honne ya xuraye ke be ga no ŋa. وقت. Ken ni waxati ya suxuban callen da ŋa ni. واسع. A yurwanten ɲa na salla ɲemmen da ŋa ni, a na suxuban calli ko haxatunu noxondi. Idan suxuban callen da wutu kannan xa ga yi sadiqu ga na yingi, nan daga wara ma kannan xa ga yi, nan daga wara ma kiyen bakke ŋa, nxa kiyen na maxa bugu na to xa ma salli de. Xuraye xore ke be ga ri na ŋa ne baka o sere kiyen bugu, ke su ni suxuban callen ɲa. Sere an da fajirin calla, an ga ra salla, an ga ra salamu ŋa ra noxu be ta kiyen comen bugu, an da salli haxatin ŋa. Amma kiyen xoni somen ga bugu na to xa ma salla, ma salli haxati. Idan fajirin paxati ɲa ha kene ke su kawmanten ŋa. Amma warni sehe haxati be siren ga ni. An ga n xawa na salli ke be ya. Amma o da kanda tamani me fajirin callen da wutu sadiqu inge ɲa yi, nan daga wara ma kiyen bakken ŋa. Amma kiyen xoni maxa bugu na to xa ma duguta sallen ŋa de. An da salamu ŋa ra xo a ga na ko moxon be, an da salamu ŋa ra noxu be ta kiyen bugu, an da salli haxati ɲa de. Amma an ga sallen noxondi kiyen bugu, ken ma konanda. Ken pallati, وما بين هذين, hu be ga ku hilli dome na xane, وقت, ken ni haxati ay, واسع, ke be yurwanten ga ni, لإيقاع الصلاة, sallen ɲangen da ŋa na noxondi. وأفضل ذلك. A ti ken po hasanŋunten ŋa, mana haxati ke haxati hasanŋunten ŋa, أوله. Ken na hana ŋa ɲa, an ga munda na salli xone a de. Sasa a da wutu gelli sadiqu inge ma kiyen bakken ŋa. Nxa hu be ga no tirindi suxuban calle kan paxati siren no na ti ho hana. Sadiqu ga ngi noxu be giran nan calli. Arabu ŋa ken ɲa xilli nanti al-ghalas, bitan binni ɲaminte. وهكذا Malik Muwatta ndi a babu mallitin ke xanne maxa. Sahih, idan an na suxuban callen jonŋa, bitan binni ɲaminte ndi ken ɲa n pawlantanda, dinantan nan taxu kiyen bakken ŋa na tinto biranbe an na girini salli karama. Salle ke haxatin pana ken ɲa sirenni. Sahih. Walakin tuwanu ɲugono a tini, sere gano ŋa, wajibi ɲa na ken kamma nan calli sallen paxatin jonŋa de ŋa. I ti misale di hoda kita i me kanunten ni, nanti kiyen ŋa na i baka i kalla. I ti ke na salle, amma har daga kara. Parce que a yimme a da taxumance ŋari, seren ti wu haqqetu. Mais ke be ga dan kita a ɲimme a tu bakken xona moxon xote ɲani. Idan i tanken na salli haxatin jonŋa de ŋa, maxa tanga lagaru duku. وهكذا wa honu jatene yere, koyi yaxare be ga sikka nanti i ladan xa na ŋa ti yaxaru ɲugono a di, i ladan ŋa na yere watunu, wa kuncu konne yere, nanti kuncun xawa i na salli kan nan xa ga haxatin jonŋa de ŋa. Yaxaru ɲugono a di, i ladan ŋa na yere nuxudun kutundo be tana, wa taxumancen tunu. Idan i ti a kama ŋa sikki du de a na sallen calli haxatin jonŋa de ŋa. Sahih. Idan a haxatin jonŋa n po sirenni kan nan xa ga an na salli haxatin panan ŋa. Warni ke ga na koni sasa nan ta da wutu gelli sadiqu inge ɲa nan daga wara ma kiyen bakken ŋa, an ga dasa ɲi nan taxa gilli kita. A hay saqa ma kiyen ŋa na bugu biranbe, a na ta ma bugi ke maxa kompendi. I da salli haxatin ɲa. Dasan pay ke ɲa dabarni. وأفضل ذلك, ken po hasanŋunten ŋa, mana waxati ke wo hasanŋunten ŋa, أي الوقت المختار, haxati sugandinten ŋa, أوله, ken ni a hana ɲa. Idan yere, Malik madhabin di haxatinu ni hillo ay. الوقت المختار, haxati sugandinte. Mana haxati be a siren ga na an na sallen calli ken paxatin ŋa. A do alwaqti daruri, a do darura, mana sere be ga na ɲi mantora ga dan kita, a ga gemman ken na salli haxatin be ho xantan ŋa. Misale di hilisu ɲa ɲa kaman ŋa, walla xituwa ɲa kaman ŋa, walla kama ɲigen xo a di, walla kama ɲiga mungu, i wa tini ken da ŋa ni adaruri. Hono a di haxatini gono a di, i wa tini haxati bane ɲa ni kun ŋa, i wa tini daruri nta kun ŋa, xo wuturon di menu. Maliki mazhabin, hono xa di wa tini daruri ɲa na susu ka humanten ŋa, yeren nta munde ni ɲama xa da, peut-être o nda duguta babu ke lawa seni kamma ken di. Haxati sugandinten da wutu kan nan xa xa yi, haxati mantorante o ku bangena a xilli kunda, ken xa da wutu kan paxati xa xa yi. Sahih? Wanda. ووقت الظهر. Idan, o bugu suxuban callen di, be su da suxuban callen paxatin tu yere sasa. Ma ke a he. Amma haxatinu an ga seren ŋa la ga na i da sallen da, i yaxe ŋullini misiden na, i yaxe ŋullini nan tan calli. Awa daga nan nalli, an ga to almaminu ku, i suxuban calle, an tini ho nta de hay. Warni hono ha alqaratu qarnanu xoni. A warni na yaxare ke ɲa ma salli. A na xusa man xa n ke kahiri ke an ta sallini, ya axi, suxuban paxatin ma dangi. Ma dangi ya. A xa tana an na ŋalli honu timmande ɲa ni suxuba hana ke de. Na kato ani mene tanta sallini. I ke gilli sa, i ke nda i da salliranga i na wullini ya. I yerni na ɲi xirindini. Kahiri ɲa na nta sallini. Ya axi, sallaxatin dangi hanawa. Sallaxatin ma dangi de. Makam moxo. An ke ɲimmen ta salle ke haxatin to, an ga na to, an ta din sere da kahiri hana. Warna haxatin ma dangara wa sallini. Makam moxo. Misal da an ke mbugu salliranga sasa. Sasa hubenu ga sallini 5 ɲa yi. Walla piri gumu ɲimme a no ŋa. A kundu guta salle ŋa, an ken kiɲan kaŋa 10 ŋa walla 15 ŋa. An ɲa ken pay sallini ken paxati ɲa, ha sallini haxati ɲa di. N xa na ho ŋalli dongoli mene a ti ke giri salliranga na ɲa ma salli. A ga ɲini sallen ta xotan ke ɲime maxa. A ga n xotan maxa ɲa haxatin xarna. Idan mona iren tuwa, ho gabe ya kuɲana kayirnu ŋa ni timba, timbandi me sallen paxatin ma dange. Amma na koni yaxarun xa ga dangana, an ta salli nan kina da, an calli nan ɲimme a da. I ga da n girindi, sere ga da n girindi tan nalli salliya, a da n girindi kata hobure aywa. A ga na n girindi kana na ɲa tan nalli 2000 laga ŋurunte ŋa gilli. Ho gabe here 2000 francs. A ŋurunte ŋa gilli. A ga na n girindi nan tan nalli ranjon ko ɲa daga hari mexen bane ɲa, hari 1 heure wuro, 1 heure du matin a ŋa gilli. Idan, a da n girindi kata arjanna loye ɲa, an xa butu yimme. Hadiya de inta gilli, giri yimmen di, an di toro. Silamaxu kiɲe ke di, ya axi. Toran na minna xa da n girindi katta wula liŋintaxu ɲa yi. Yaxare ŋa na tu nanti kine hay ga di girindi katta arjanna roye ɲa yi. Bita hillanda a wa kinen girindini. Amma yaxarun ma katina yere ɲa hame. An ga na honu girindi katta sallen ŋa, an ti na an di xiri katta yimbe loye ɲa yi. N ke da an xiran nan kisi yimbe ɲa yi. An ga simma nan da an xiran nan lo yimbe ɲa di. Hami kulla tumey. A hatajini na yaxarun tu indiya. Sere ŋa an xilli katta manin konni hari salli xilla nan calli xillen di. Hayya ala sala, li katta salle ɲaŋen ŋa. Hayya ala falah, li katta takdar kiten ŋa. Golle be an ga na ɲa an ga takdar kitene duna do laxara su ka humanten di. Duna da an ga wula liŋintaxun kita, laxara an ga arjanna kita nan kisi janna bay. Ken golle haxatin kiɲe li katta ɲaŋiran ŋa. Salli xille ku digama hay konni. Li katta takdar kiten ŋa, an ke ŋa zakka an bar dagana. I ga na ti kiliya xoro li sasa, i ga na n xiri téléphone ŋa nanti awa kiliya xoro ŋa saxandi de bagage be ga maxa i na da ya batte. I wan to hunun dan poynun kinna ŋa bedda ɲa di. Gellanta duro ŋa ma daga ro mobili ndi na wurundi daga na hana xoni. An ga na ken saxa ŋa na te ho xobono ŋa. Ken pay dan xira nanti kiliyanu ŋa no ŋa i wan duku. Ma ke a he. Amma kebe ga tenan dangani takdar kiten paxatin kiɲe li ka ho on ya takdar kitano ŋa. An ta gilla nan daga ken jaabi. Arno al halan curondi. On daga. Ora an ta garono. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sallam.